jeszcze przedstawię pan Krzysztof Wawryckowski, dyrektor gimnazjum jeszcze i szkoły podstawowej, pan Andrzej Potrac, słynny organista w Sulęczynie, pan Marian Budziński, długoletni czynny strażak, zastępca komendanta powiatowego Straży Pożarnej, pani Grażyna Brzeska, pracownik Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej w Sierakowicach, pani Bożena Jansen, pielęgniarka pracująca na OJOM-ie szpitalu naszym i pani Jolanta Ścierska prowadzi sklep. Nie, Kuzniczy Kolej Gospodarski. Aha, no, prawda. Proszę Państwa, jeżeli chodzi o nasz program, to tak jak wspomniał pan Paweł, nasze ugrupowanie po raz 6. wystawia kandydatów, a więc można powiedzieć, że mamy bardzo duże doświadczenie, ponieważ od naszego ugrupowania aż 3 radnych jest od samego początku istnienia powiatu. Najwięcej z wszystkich innych ugrupowań, a więc to też świadczy o naszym doświadczeniu. Myślę, że też nie tylko doświadczenie, ale profesjonalizm i też dbałość o dobro naszego powiatu, o dobro naszego regionu. Zastanawiając się nad programem, wybraliśmy takie hasło: skutecznie w naszych sprawach, bezpiecznie w naszym domu. Jedno z drugim się łączy. Jeżeli uda nam się rozwiązywać wszystkie problemy naszych mieszkańców, to będą się dobrze czuli u siebie w swoich domach. I postawiliśmy na takie priorytety, mianowicie oczywiście to wszystko jest kontynuacją dotychczasowych działań, dotychczasowych prac, które prowadzi powiat, oczywiście wynikających z zadań, które nakłada na nas ustawa o samorządzie powiatowym. I tak, chcemy w dalszym ciągu stawiać na wykorzystanie walorów i zasobów naturalnych naszego powiatu i oczywiście na ich ochronę w zakresie takim, jak nam ustawa przewiduje, na rozwój turystyki, sportu i rekreacji, na inwestycje, które są bardzo ważne, na wszelkie komunikacyjne powiązania. Chodzi o drogi i drogi też kolejowe. Mamy tu na myśli przedłużenie kolei z Karków do Sierakowic, a w następnym gdzieś tam etapie pójdzie dalej. Ale ten etap jest dla nas bardzo ważny. Jeżeli chodzi o sprawy edukacji, to w dalszym ciągu chcemy rozwijać naszą edukację, czyli nasze sprawy oświatowe, przede wszystkim wzmacniać szkolnictwo zawodowe, tak aby było ono zgodne z potrzebami naszego rynku pracy. Żeby była dobra edukacja, musimy wspierać też uczniów, nauczycieli i uczniów, a uczniów poprzez stypendia, które do tej pory są przyznawane i dla studentów, i dla młodzieży, i dla sportowców, ale to będziemy dalej rozwijać i zwiększać. Aby były też optymalne warunki dla rozwoju przedsiębiorczości i takiej działalności gospodarczej w naszym powiecie. Bardzo ważny punkt kolejny to pełne bezpieczeństwo naszych mieszkańców i ochrona zdrowia. O tym powiemy troszeczkę w późniejszym punkcie. Pomoc rodzinom, osobom niepełnosprawnym i seniorom. To, co robimy poprzez nasze powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie, poprzez warsztaty terapii zajęciowej, poprzez domy pomocy społecznej i poprzez projekty, które realizujemy dla seniorów wspólnie z Kaszubskim Uniwersytetem Ludowym. Następnie stawiamy w dalszym ciągu na intensywną współpracę z samorządami gminnymi. To, co robiliśmy do tej pory. Wspólnie wiele inwestycji